בעזר השם יתברך מיר זענען ממשיך סימן ל"ב מיר האלטן אינמיטן סעיף י"ז, אבער כדי צו פארשטיין מוז מען אנהייבן דעם סעיף איבער א נייעס דעם שולחן ערוך. מיר האבן געלערנט דא אז ס'איז דא א ענין פון א פסול פון חוק תוכות, אז מען טאר נישט ווערן געשריבן דערויס דורך אויסקראצן ארום דעם, פאר דערפאר האט דער מחבר געשריבן אז אויך טאמער איינער האט געשריבן א אות כראוי און שפעטער אם נפלה טיפת דיו לתוך האות ואינה ניכרת האות, אין תקנה לגרור הדיו ועל ידי כך יהיה ניכר האות. דהוי חוק תוכות הוא פסול, וואס איז דער מקור, משום דבעינן וכתב ולא וחקק און דאס הייסט אויכעט א חקיקה ווייל ער מאכט נישט א מעשה בגוף האות. און וואס יא די עצה, זאגט דער משנה ברורה אז מ'וועט זען שפעטער אויכעט אזעלכע סארטן זאכן, אז מ'דארף אפקראצן אביסל פון דעם אות אויכעט, ביז אז עט בטל ווערן די צורה פון דעם אות, און אז שפעטער קען ער פאררעכטן, איבערשרייבן וואס ס'פעלט צו דעם אות און פאררעכטן אויף צוריק. אבער דאס איז אלעס אויב ער האט נישט געשריבן ווייטער, אבער טאמער האט שוין געשריבן ווייטער דארף ער אויכעט אויסמעקן אלעס וואס ער האט געשריבן, ווייל ס'ווערט פסול אלץ שלא כסדרן וואס דאס איז מעכב ביי תפילין ומזוזות. זאגט די משנה ברורה אז דער גאנצער דין פון שולחן ערוך איז אלעס ווייל צוליב דעם דיו וואס האט געטראפעט איז דער אות נישט ניכר, איז געווארן בטל די ערשטע כתיבה. אבער ווי וועט זיין ס'האט געטראפעט א שטיקל טינט, אבער דער צורת האות איז געבליבן. נישט קיין חילוק טאמער דער טראפ פון טינט איז געפאלן לתוך חלל האות בלבד אדער אפילו אויפן אות אליין און ס'איז געווארן גרעבער דער דאך אדער די פוס. פון דעסטוועגן, וויבאלד דער אות איז ניכר, איז דער אמת'ן מעיקר הדין דארף מען בכלל נישט קראצן, נאר ס'איז בעסער צו מאכן א תיקון. און נאך ווען אמאל אין דער תיקון, נישטא קיין פסול פון חוק תוכות, ווייל. ווייל דער אות איז געווען כשר פאר דעם אויכעט, און ס'איז נישטא קיין פסול פון שלא כסדרן. לייגט צו דער משנה ברורה נאך א זאך, דער שולחן ערוך רעדט זיך אפילו דער טראפ איז געפאלן נאכדעם וואס דער אות איז געשריבן בכשרות. כל שכן, טאמער נאך פארן ענדיגן דעם אות האט געטראפעט א שטיקל טינט, און פריער האט ער צוגעענדיגט דעם אות, און ס'איז נאך נישט ניכר דער אות ווייל דער טראפ טינט שטערט, און האט אויסגעקראצט, איז ביי דעם איז עכט זיכער אז ס'איז דא א פסול פון חוק תוכות ווייל פאר די גרירה איז דער אות נאכנישט געווען כשר. אבער ווי טאקע זיין אז א מענטש האלט אינמיטן שרייבן א אות, און נאך פארן צוענדיגן דעם אות פאר ס'האט די צורה פון דעם אות, האט געטראפעט א טינט. און האט א טראפ. און איצטער וויל ער צוענדיגן דעם אות. איז דא איז דא א מחלוקת. דער רד"ח האלט אז מ'קען נישט איצטער צוענדיגן, ווייל וויבאלד ס'האט געפאלן א טראפ אויף מקצת האות, איז געווארן בטל שם כתיבה אויף דעם, און ס'הייסט א חקיקה. און וואס העלפט אז ער אז ער צוענדיגן די אות על ידי כתיבה? ס'האט געטראפעט דא וואס דער טראפ האט שוין פון א כתיבה. כל שכן טאמער ס'איז געפאלן אויף די קלף א טיפת דיו ממש, און ס'איז געווארן כמין חצי אות, טאר מען נישט צוענדיגן צו שרייבן דעם אות. אבער דער בית יוסף מיטן רמ"א זענען מיקל, נישט נאר וואס ס'האט געטראפעט אויף מקצת האות נאר אפילו ס'האט געטראפעט און ער דערנעמט דעם טראפ און ער משלים ארום דעם אות, איז כשר, פארוואס? ס'הייסט נישט חוק תוכות, ווייל חוק תוכות איז נאר אז ער ענדיגט צו דעם אות על ידי חקיקה, אבער טאמער אינמיטן דעם שרייבן, אדער פארן אנהייבן איז געווארן א חלק פון זיך אליין, ארט מען נישט. אבער למעשה די אחרונים זענען מצדד, אז ביי דעם לעצטן דין, דאס הייסט אז ס'האט געטראפעט און ער וויל צו דעם צושרייבן א אות, ביי דעם איז מען מחמיר, סיידן אז ער נעמט די טראפ וואס האט געטראפעט, עס איז נאך פייכט, און ער רוקט עס פון א פלאץ צו א פלאץ, פון דעם מאכט ער א אות, דאס איז א כתיבה, דאס איז כשר, אויכעט לויט די חומרא פון די אחרונים. איז דער מחבר ממשיך נאך א אופן פון חוק תוכות. הוא הדין אם טעה וכתב ד' במקום ר', או ב' במקום כ', אין תקנה למחוק התג צו אויסקראצן דאס וואס איז ביים ד' שטעקט אביסל ארויס עס מאכן פאר ר', אדער ביי ב' עס קיילעכיג מאכן, קראצן עס מאכן פאר כ' משום דהוי חוק תוכות. און אפילו נאכן אפקראצן עט ער ציען אביסל דעם דך און דעם תחתית פונעם כ' העלפט נישט ווייל פארן עס ציען האט ער שוין די צורה. זאגט די משנה ברורה וואס מיינט אין תקנה אין תקנה על ידי מחיקה, אבער ס'דא א פארקערטע תקנה, צו צולייגן אביסל טינט און אזוי עס מאכן קיילעכיג ביים כ'. זעלבע זאך טאמער מ'האט געמאכט א ר' במקום ד' אדער א כ' במקום ב' און ס'גראבע אותיות איז נישטא קיין תקנה צו עס גורר זיין און עס מאכן פאר ד' מיט א ב', אבער מ'קען צולייגן טינט אויף צו עס מאכן פאר ד' מיט א ב' ווייל דאס ווערט דורך א כתיבה נישט דורך א חקיקה. די זעלבע זאך א מענטש דארף מאכן א א ז' און האט געמאכט בטעות א לאנגע נון, דער חילוק פון א לאנגע נון מיט א ז' איז נאר די לענג, האט געמאכט צו לאנג דעם ז' ס'איז געווארן א לאנגע נון, איז אפקראצן דעם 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 לענגקייט צו עס מאכן פאר א ז' העלפט נישט, איז חוק תוכות ממש, נאר מ'דארף אינגאנצן אויסמעקן און שפעטער איבערשרייבן. די זעלבע זאך, א מענטש דארף שרייבן א ד', ער שריבן א ד', בטעות האט ער צוגעלייגט א לינקע פוס געמאכט פאר ה', איז העלפט נישט אפקראצן די לינקע פוס ס'עט ווערן ס'עט ווערן פאר ד', ווייל ברגע ס'איז געווארן א אנדער אות און דו קראצט עס אויס און מאכסט עס פאר א צווייטן אות, דאס איז חוק תוכות. נו וואס זאל ער מאכן? זאל ער אראפקראצן דעם פוס, און שפעטער אראפקראצן עכט אביסל פון דעם דאך, אז ס'וועט ווערן אזוי ווי א ו', וועט עס ווערן אות ד' אות דער פריערדיגער אות, אדער אראפקראצן א חלק פון דעם פוס, און איצט ער קען עס איבערשרייבן פאררעכטן, וועט עס ווערן צוריק א כשר'ע. דער חזון איש ווערט געברענגט אין זית תמיה, פארוואס דארף מען נישט אויסמעקן דעם גאנצן אות, אזוי ווי מ'וועט זען שפעטער וואס מ'שרייבט מיט איין כח, דארף מען יא אלץ אויסקראצן. איז די זעלבע זאך ביי א ד' שעשה ה', איז נישט גענוג צו אפקראצן אביסל פון דאך אדער פון פוס ווייל דעם דאך מיטן פוס מאכט מען בכח אחד, אבער אין דער אמת'ן ווערט דא געברענגט אין זית אז לפי וואס ס'ווערט מבואר אין ביאור הלכה להלן אז טאמער ס'איז געווארן פסול דער אות לאחר שנכתבה כדין איז גענוג צו גורע זיין מקצת און א שיעור וואס איז פוסל מצורתו מ'דארף נישט גורע זיין דעם גאנצן אות, לכאורה מיושב, ווייל מ'האלט דא געשריבן דעם פינטל נאכן ענדיגן דעם ד', האט געשריבן א ד' איז געווען כשר, שפעטער האט ער עס קאליע געמאכט מיטן צולייגן דעם פוס פון דעם ה'. ממילא איז ברגע ער מעקט אויס א חלק פון דעם ד' איז גענוג, ווייל ס'איז נישט געווארן פסול נאר נאכדעם וואס דער גאנצער ד' איז געווען געשריבן. זאגט דער משנה ברורה דער כלל איז אזוי, א גרירה העלפט נישט זאל הייסן א כתיבה וואס הייסט חוק תוכות, אבער שרייבן העלפט, גרעבער מאכן, מאכן פון ד' א ר', פון א ר' א ד' און ער שרייבט דעם א, ער מאכט א צולייגט צו א תג, אויב ס'ווערט דורך שרייבן איז גוט. לענין שלא כסדרן איז פונקט פארקערט, אפקראצן איז כשר, די צורה פון דעם אות איז דא, למשל אזוי מ'וועט זעהן אז ס'האט זיך צוגעקלעבט צוויי אותיות, איז דאס הייסט נישט קיין מעשה בגוף האות אפקראצן, און ס'הייסט ס'הייסט ביי ווייטער כסדרן. מצד שני אז מ'דארף צולייגן עפעס טינט מאכט מאכן א כתיבה, דאס איז א פסול פון שלא כסדרן. ווייל דערפאר דאס אלס וואס מ'האט גערעדט אז מ'קען צולייגן צו גוט מאכן דעם אות, איז אלעס ווען מ'האט נאכנישט געשריבן די קומענדיגע אותיות איז נישטא קיין פראבלעם פון שלא כסדרן. אבער ווערט געברענגט אין זית אז דא אמאל וואס מ'קען יא צולייגן אויב דער עיקר צורת האות אליין אזוי ווי מ'וועט זען שפעטער. זאגט דער מחבר סעיף י"ח. דער כלל איז אז ס'דא אותיות מנצפ"ך, וואס די אותיות איז דא אינמיטן דעם ווארט און ס'דא סוף דעם ווארט. איז דאס טאמער מ'האט געשריבן פארקערט איז פסול. למשל א מענטש האט געשריבן א ענדע מ' א שלאס מ' אינמיטן א ווארט, איז דאס פסול. ממילא זאגט דער מחבר, מ' פתוחה, האט געמאכט א מ' פתוחה, א מ' א נארמאלע אינמיטן א ווארט, שנדבק פתיחתה ווען ס'איז געווארן אויף א, ס'איז געווארן אויף א שלאס מ', ווייל ס'האט זיך צוגעקלעפט. און דא איז דאס פסול, ס'איז באמצע א ווארט. און וואס איז דער דין טאמער ס'איז דא א נגיעה דקה, וועט מען זען שפעטער לענין א ה'. זאגט דער מחבר איז אין מועיל לגרור הדבק וואס האט זיך צוגעקלעפט און ס'איז געווארן דארטן פארמאכט ולפותחה. ווייטער אלס דעם פראבלעם, משום דהוה כחוק תוכות. אין דעם גוף האות מאכט ער נישט קיין שום מעשה, ער נאר גורר די סתימה. די זעלבע זאך, א מענטש, אנשטאט צו שרייבן צוויי זיינס האט ער געמאכט א ח'. וואס איז א ח'? צוויי זיינס מיט א דאך איבער דעם. העלפט נישט צו אראפקראצן דעם דאך, ווייל. ס'דא דא א פראבלעם פון חוק תוכות, נאר ער דארף קראצן פון די זיינס אליין ביז ס'וועט ווערן אויס די תמונתם. ווייטער דער חזון איש פרעגט אז לכאורה נישט גענוג צו אפקראצן אביסל ס'זאל ווערן אויס תמונת האות, ווייל א זיין שרייבט מען בכתיבה אחת. אויב ס'איז געשריבן די צוויי דער גג מיטן זיין מיט די צוויי פיס בצוויי כתיבות, אבער עדיין דארף מען אויסמעקן דעם גאנצן פוס, אזוי ווי מ'וועט זען שפעטער דער חזון איש פרעגט אויף דעם אז ס'איז נישט גענוג צו אפקראצן נאר אביסל זאל ווערן אויס תמונת האות. די זעלבע זאך זאגט די משנה ברורה, א מענטש האט געמאכט א לאנגער כ' און בטעות האט ער געמאכט דעם דאך אזוי ווי א ד', וואס לויט אסאך פוסקים איז דאס פסול אזוי מ'וועט זען אין סימן ל"ו, העלפט נישט צו אפקראצן אויבן און עס מאכן קיילעכיג, זאל ווערן אויף א לאנגע כ' וואס איז חוק תוכות, נאר זאל צולייגן טינט און מאכן קיילעכיג. אבער דא אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט, דא אפילו ער האלט שוין ביים שרייבן שפעטער קען ער יא צולייגן, ווייל וויבאלד ס'האט דער עיקר צורה אויף דעם, עס שטערט נישט אז ער מאכט עס שפעטער ס'הייסט נישט שלא כסדרן. הוא הדין אנדערע אותיות וואס בשעת'ן שרייבן אדער שפעטער איז געווארן נתקלקלה תמונתם, און דורכ'ן אפקראצן וועט עס ווערן גוט. למשל א ד' ס'מאכט צו לאנג וואס ס'זעט אויס ווי א לאנגע כ', העלפט נישט אפקראצן ווייל ברגע ער מאכט נישט קיין מעשה בגוף האות א נשאר ער קראצט נאר פון ארום, איז דא דא א פראבלעם פון חוק תוכות, נאר ער דארף טאקע אויסמעקן דעם פוס פון דעם ד' וואס איז געווארן צו לאנג און איבערמאכן די גאנצע פוס. און ווייטער דער חזון איש פרעגט, וואס איז דאס אנדערש ווי א ר' וואס האט געמאכט כמין ד' דאס העלפט נישט צו גורע זיין דעם ירך לבד ווי מ'וועט זען שפעטער אין די קומענדיגע שיעור אז מ'שרייבט עס בכתיבה אחת, לכאורה דא א דין דא אויך ער דארף אויסמעקן דעם גאנצן כ' און ס'איז נישט גענוג צו אויסמעקן נאר די פוס. הוא הדין, זאגט די משנה ברורה, אז ער קען אויכעט מאכן גרעסער דעם דאך פון דעם ד', וועט עס ווערן א גרעסערע ד', עס ווערן אויס לאנגע כ', דאס אויכעט גוט, ער מאכט דורך א כתיבה איז גוט. אבער זאגט די משנה ברורה, ביי א ה' וואס האט געשריבן אנשטאט א ד' א ה', האבן מיר פריערט גערעדט אויסמעקן דעם לינקן פוס וועט נישט העלפן ס'איז חוק תוכות. זאגט דער מענטש, איך מעק אויס די לינקע פוס, און איצטער דא חוק תוכות, וועל איך איצטער לענגער מאכן דעם דאך פון דעם ד' לשם ד', ס'העלפט נישט, ווייל פארן לענגער מאכן, האט עס די צורה פון דעם אות, האסטו גארנישט אויפגעטון דורך די כתיבה. און הוא הדין ווערט דא געברענגט אין זייט, אז לגבי אות ב' וואס האט געמאכט מיט א פינטל אינעווייניג, העלפט נישט צו אויסמעקן די פינטל אז עס זאל ווערן אות דומה צו א פ' און שפעטער צולייגן אין די קווי האות, ווייל דער אות האט שוין די צורה פארן עס צולייגן. וואס מיט די עצה צו נעמען אזוי ער האט געמאכט בטעות א ה'. וויל ער פארלענגערן דעם דאך און פארלענגערן דעם פוס, וועט עס ווערן אות ה', אז ס'דא א פינטל אינמיטן, א גרויסן ד' מיט א פינטל אינמיטן, כאילו עפעס א דגש, ס'איז נישט קיין ה'. איז דער מקדש מעט איז מוכיח פון די פרי מגדים וואס דער משנה ברורה ברענגט דא, אז ס'העלפט נישט די עצה, ווייל בדיעבד איז דאס כשר בתורת ה', אפילו דער דער דאס איז נישט אין ווינקל און ס'איז אינמיטן דער דער פינטל. בפרט טאמער א תינוק וועט עס ליינען ווי א ה', עט זיכער זיין כשר פאר ה. פאר דערפאר אז קען מען עס נישט מאכן די עצה, און אפילו עס וועט בכלל נישט אויסזען ווי א ה', מכל מקום צורת ד' אין לו אויכעט, און אפילו שפעטער וועט ער יא אויסמעקן די פינטל נאכן פארלענגערן, איז ווייטער חוק תוכות, העלפט נישט די עצה. על כל פנים, גייען מיר צוריק צום מחבר, אז ס'העלפט נישט די עצה צו עפענען דעם מ', איז ומה תקנתו? און ווייטער די משנה ברורה איז מדגיש, די גאנצע תקנות וואס מ'גייט איצטער רעדן, איז אלעס פאר ער האט געשריבן דער אות שפעטער, ווייל אז נישט, איז דא א פראבלעם פון שלא כסדרן. סיידן אוואו מ'עט זען קלאר אז ס'איז נישטא קיין עיכוב פון שלא כסדרן. איז וואס יא די תקנה? שיגרור כל החרטום, ותישאר כצורת נ' כפופה ואחר כך יכתוב מה שגרר. די משנה ברורה מסביר אזוי. א מ' פתוחה ווי שרייבט מען? מ'שרייבט עס אין צוויי שלבים. מ'שרייבט א נ', א נ' כפופה, א פשוט'ער נ', און שפעטער לייגט מען אין זייט א ו', דאס איז א צורה פון א מ'. איז ממילא אוואו איז געווען דער פסול? אין דעם ו', נישט אין דעם חלק פון דעם נ'. דער נ' איז געשריבן געווארן בהכשר, אים דארף מען נישט אפקראצן. ממילא קען ער אפקראצן נאר דעם ו', און מאכן א נייעם ו', א אפענער, אזוי עט זיין כשר. הוא הדין יעדער אות וואס מ'שרייבט עס אין צוויי כוחות, למשל א ג' וואס מ'שרייבט עס אין צוויי כוחות און ס'איז געווארן א פסול אין איינע פון זיי, דארף נישט אפקראצן די גאנצע אות, נאר מ'קען אפקראצן נאר דעם חלק. לאפוקי הרי"ש שעשה כמין ד' וואס דאס שרייבט מען אין איין כח, מ'שרייבט נישט א פוס מיט א דאך אין צוויי שלבים, ממילא הייסט אלץ נכתב בפסול, דערפאר האבן מיר פריערט גערעדט אז מ'דארף אלץ אפקראצן. נאכדעם ברענגט ער פון זייט פון חזון איש אז ער האלט נישט פון די סברה, ער גייט אנדערשט, עיין שם. המשך הסעיף דער קומענדיגער שיעור, ביז דא איז דער היינטיגער שיעור.